Hasil jih positif rabies. Ureueng ikab rabies biasa jih bisa mematikan kan, ha? Hana tinggai lôn pi keu asèe, karena hana asèe. Hana asèe gampông. Ha, hana asèe kan, pane na ruku na asèe. Model igroh lagèe lam filem. Nyoe bak ki nyoe. Eh, bak ki. Ki. Nyoe kan gosok dulu. Ha. Waduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini berjumpa dengan Pak Iskandar, salah seorang korban. Ya. Korban yang gigit anjing yang terindikasi, bukan? Positif. Positif. Anjing. Dan penanganan alhamdulillah. Alhamdulillah baik. Baik, ya. Jadi kejadian pada hari Rabu. Hari Rabu. Oh, Rabu. Siapa di Puskesmas jumpa doktor apa namanya? Dengan Bu Mutia. Bu Mutia. Ya kan? Tadi ada rapat di kantor Bupati, rapat apa, Pak? Itu masalah penanganan kasus rabies, ya. Kasus rabies di Bireuen penanganan. Bukan dari provinsi juga. Berarti Pemkab Bireuen tidak tinggal diam. Tidak tinggal diam. Berarti betul-betul serius menangani kasus rabies, ya. Kasus rabies, ya. Ya. Nah. Kaliza, ya, betul. Ya. Apa yang kejadian, Pak? Uroe Rabu. Uroe Rabu di? Di Gampông Seuleumbah. Seuleumbah, ya. Tengah neujak atau kiban? Kamoe meuduek bak banteue sampéng rumoh. Di rumoh. Ya. Laju jih. Ha, asèe nyan kan, kamoe hana teujalon na asèe, karena gampông kan hana asèe, asèe trôh. Asèe trôh. Ha. Kamoe meuéh na, bapak geuéh sampéng lôn. Bapak peue nan? Bapak peue nan? Bapak M Ali. M? M Ali. M Ali. Abang peue nan? Iskandar. Iskandar. Padum umu bang? Lôn 80, berarti 26. 26. Jadi teukeujot that, bang? Ya? Teukeujot that, eh? Nama jih ikat biasa ke mana tengok kan waspada aja. Waspada. Oh, nyan na liet dah nyan. Nyan hana lôn ruku, mungkin dipoh lé ureueng gampông. Ya, boh. Ha, até kamoe ka rumoh sakét kan, até mantong inan. Ha. Dudoe kan, até lôn rumoh sakét, telepon, dipoh lé ureueng gampông, bèk korban ureueng laén. Bèk korban laén. Ha. Oh, ma beres, beres, beres. Berapa? Dua, empat? Nyoe bak ki nyoe. Eh, bak ki. Ki nyoe. Nyoe kan gosok dulu. Ha. Waduh. Badan ni nyoe. Di bergerak kiban ni kau. Model igroh lagèe lam filem tadi. Memang lagèe lam filem. Nyan untông lôn, nyan sempat bilang hana di, bang. Hana di. Hana. Di grup ni. Ha. Memang asèe kiban ulah memang mengerikan. Jadi langsung imè rumoh sakét lé ureueng nyoe? Hana lôn jak keudroe, ya, karena kan hana ureueng. Lôn mi kan sakét gaki, hana lôn jak. Ha. Bapak lôn ka tuha. Ha. Ha, lôn tu lôn peugah bak mi, mi lôn, lôn jak rumoh sakét, lôn jak ju keudroe. Ju keudroe. Ngon Honda? Ju keudroe ngon Honda. Adék? Ha. Nah, adék kan? Ha. Jak, jak bak adék. Tu ngon bak adék. Nyan ho imè phôn? Rumoh sakét Melati. Melati lé phôn nyan. Ah, dia nyan rumoh sakét Fauziah. Sakét Fauziah. Dia nyan baru puskesmas Jeumpa. Puskesmas Jeumpa keudéh. Apa yang penanganan jih. Padum malam di rumah sakit, Pak? Hana éh. Hana éh. Hana éh. Hana peugah apa pun. Ha. Ha, dia vaksin. Nombor ni. Vaksin. Dia nyoe suntik dua go. Dua go. Dah nyoe dua go. Dua go suntik vaksin. Ha. Dah nyoe dua go, dah nyoe dua go. Nyan bunoe kali vaksin tu. Kali vaksin, ya. Bunoe. Ha, kali vaksin. Jadi, padum vaksin? Peuet go, padum go? Peuet go, peuet lé. Berarti uroe phôn nyoe dua go. Ha. Ha. Nyoe dua go. Ha. Nyan, lheueh teubiet hasil nyan positif, berarti geuyue jak lom. Ya. Ha. Dah suntik bak, bak jaroe. Bak luka-luka nyoe mandum. Bak luka nyoe. Bak luka nyoe. Suntik mandum. Suntik mandum. Ha, suntik titik-titik meunan. Ha, nyoe suntik nyoe kan bekas suntik nyoe, nyoe. Nyoe suntik mandum dah. Suntik mandum, ah. Baik, asèe. Baik, asèe agam. Iglok leubah lôn. Oh. Lôn hana rubah. Até glok nyan tanyoe mita takue lôn. Ya. Ngon nyoe, ya, ngon mata. Ya. Cuma lôn na parang bak jaroe sabe-sabe meunoe. Na keunong ni, na keunong ni. Nyoe, keunong asèe. Keunong asèe. Tapi hana maté, kok kreueh. Kok kreueh? Kok kreueh. Ya. Pokok jih ngon parang nyan lôn takat sabe-sabe hana keunong. Keunong sabe-sabe tapi han jih ya, watèe dudoe-dudoe jih kan. Asèe ka hék dan plueng lé. Itu lôn jak di rumoh sakét. Karena ka sakét hai lôn beutôi lah. Ya. Lôn peugah bak mi, mi lôn, lôn jak rumoh sakét lah. Jeuet ka jak, tapi ka eu adék lagèe. Ka eu ata droe bak adék. Lôn peugah bak adék, mantong jak keunan. Tak balong lé rumoh sakét dekat lé. Ya. Nyoe, asèe jih positif rabies, ka lheueh peuriksa u Medan, ka lheueh kirim. Ka kirim ke Medan, eh? Jadi, geupeugah lé media nyang lagèe nyan kan. Nyoe berarti droe keuh meuubat ju, tapi sigohlom lôn peugah ka sép berarti meuubat ju. Cuma rumoh sakét kan vaksin jih ngon ubat. Cuma meunyoe untuk jaga imun tuboh berarti tabloe keudroe teuh, susu, vitamin, untuk jaga-jaga nyan kan. Ya. Mai lôn seumangat mantong. Seumangat. Tapi rabies nyan kan salah-salah meninggal. Ya. Tapi lôn tetap seumangat, seumangat. Baik, Haji. Seumangat, seumangat. Berarti jinoe hana keuluhan sapeue droe, eh? Karena na mubuat, nah? Nyoe nyang meutan sakét. Meutan sakét, ya. Watèe meukeuk-keuk nyan kan? Ya. Dudoe lôn telepon Ibu Mutia nyan. Kiban Bu, ya, lôn meukeuk-keuk mantong. Oh, jeuet, neutamah ubat tu. Bloe ubat keudroe laén. Tambahan lôn konsultasi ngon ureueng rumoh sakét Fauziah, kan? Ha. Jeuet peugah, tamah ubat nyan. Dudoe kan ka kureueng, hana tamah keu lé, hana lôn jeuet lé ubat nyan. Lôn Pak Jalani lôn telepon. Pak Jalani. Pak Jalani Juli. Juli. Di Hewan. Doktor Hewan. Lôn kan hana muphom. Oh, ya. Tajak nyoe kan hana muphom. Ya. Ka lheueh ka tajak rumoh sakét Juli. Ya, ya, rumoh sakét Juli. Hana muphom, peuriksa-peuriksa di, peuriksa muphom. Ya. Dudoe lôn telepon Pak Jalani kheun, "Peue bang?" Neujak rumoh nak suntik kaméng idéh beli ka lheueh lôn. Na kaméng adék lhèe boh, ha? Ka lheueh, ha. Dudoe lôn-lôn ikat lheueh. Lôn peugah Pak Jalani nyoe. Oh, katanya berarti na ikat kaméng lom? Na. Lheueh ikat, lheueh ikat lôn ikat kaméng. Yeh. Teuma hana maté kaméng. Dudoe kan lheueh jak suntik Pak Jalani kaméng. Ya. Ha. Oh, jeuet keuh, dudoe geupeugah teuh Pak Jalani hana muphom ka, oh, kiban teuh ka, ka lôn peugah lagèe keujadian. Ha. Oh, singoh beungoh langsung ijak, karena ka malam ka po. Ka po. Lôn rumoh sakét, ka po 10, ha. Ya. Lôn demi ka telepon Pak Jalani, ka yue suntik kaméng. Telepon Pak Jalani, berarti respon kan geuh cepat ju. Cepat. Kiban, lôn ikat lheueh, oh, ma, kiban, ikat lheueh keuh, oh, jeuet keuh. Dudoe. Singoh beungoh lôn jép ju asèe nyan, Pak, dek. Ka ipoh lé ureueng gampông, Pak. Ipoh, bèk di, ha, bèk ditanom lé. Ha, ha. Lôn cok nyan jih teuk kirém sampel jih Medan. Ke Medan. Ha, berarti lé kirém sampel Medan. Ha. Singoh beungoh jih telepon ju lé Bu Mutia nyan, nyang bawa tu. Peugah posisi. Sampel dari sampel nyan, eh? Sampel nyan. Sampel nyan. Kirém Medan. Bukan bak lab pun nan di, oh, nan dulu pun jih. Geupeugah ka kirém keudéh hasil dari jih. Pokoknya jalan keluar tak doktor hewan. Doktor bukan dari jih, hati, bantu teupeu positifnya kiban perasaan droeneuh? Jadi Bu Mutia nyan kan cara geupeugah bak lôn meusti hana geupeugah secara langsung. Mungkin gobnyan, ya, ha, kok ya lôn kan, bahasa halus jih kan tanyoe dah teupeu. Ureueng ikat rabies biasa jih bisa mematikan kan, ha. Ha. Man geupeugah ibu nyan kan berkaca-kaca mata dia peugah bak lôn, dia sedih kan. Dia sedih. Oh, peugah nyoe Pak Iskandar, kok nyoe harus tasuntik, nyoe tameuubat harus jih. Ha. Jadi hana geuneuk peugah secara langsung, langsung, hana geuneuk. Oke, kok ya lôn, kan? Ya. Hai lôn meunoe seumangat mantong lah. Bèk jih teuh, ya, tingkat sakét nyoe kan ka ya cok nyoe kan tamah brat. Sekarang ka alhamdulillah. Alhamdulillah. Ka alhamdulillah ka jih. Ka baik, meunyoe meukrek-krek hana lé. Ya. Meunyoe menggigil lagèe geupeugah? Hana. Hana lé. Hana. Ubat mantong ni jih. Ubat mantong. Mantong. Nah, mantong konsultasi dengan doktor. Betul. Hana geubri putôh ubat. Hana putôh ubat. Hana. Asai ka jih yue telepon gobnyan, baik malam maupun uroe. Pajan watèe mantong yue telepon. Ha, pajan watèe yue telepon yue. Ha, apabila na keluhan, bèk segan-segan telepon. Ibu peue nan keuh? Ibu Mutia. Mutia di? Puskesmas Jeumpa. Puskesmas Jeumpa. Ha, gobnyan nyang tangani. Agak jinoe, hana kerja lé. Hana kerja lé. Waduh. Hai, gimana kerja lagi? Alat berat seupôt meh. Ah, ka ngon-ngon je kan? Ha. Bulldozer peue beko? Doser. Doser. Tulak, tulak tanoh. Tulak tanoh, ah. Ya, hei, ka hana kerja lé lawét nyoe. Hana kerja lé, karena nyoe kan geupeugah lé Bu Mutia nyan harus steril, harus tapeulih tadi. Nyoe kan 2 jeuem sigoe lôn beuubat. Nah, 2 jeuem sigoe? Oh, até ka tho di iboh lom. Teuma nyoe, kalau jak keunoe, boh pané mungkin. Nyoe lôn woe nyoe tu kan, lôn rhah ngon infus nyan. Ha. Infus. Boh salap lom. Nyoe, ka alhamdulillah ka jih. Nyoe ka, vitamin. Vitamin. Lôn jép susu, kan? Jép susu. Jép susu, lôn bloe vitamin. Pokok jih lôn jaga imun tubuh. Imun beusép, ah. Imun tubuh lôn jaga. Lôn jaga imun rupa. Nyan hana paih imun tubuh ka. Nyan tu, karena kan, ah, Mungkin ibu Mutia nyan mungkin yo geusampaikan bak lôn, karena lôn korban kan. Jadi dari segi bahasa halus jih kan, tanyoe tateupeue. Tateupeue, ya, betul. Meunyoe ikab lé asèe, meunyoe rabies, gejala jih meunoe, bisa menimbulkan kematian. Kan lagèe nyan. Mungkin ibu nyan han geujeuet peugah. Bahasa halus jih lôn teupeue. Cuma lôn seumangat mantong. Seumangat mantong. Karena ka ikab lé asèe, seumangat lôn hana jih. Hana jih. Seumangat. Lakèe meudoa-doa lah. Ya. Ya, seumayang. Ya, seumayang. Ya. Lôn jieb susu. Susu harus di. Tambah vitamin lah untuk jaga imun tubuh. Oh, imun tubuh. Nanti lôn peugah lé Bu Mutia, ya. Peue na masalah, meusti poh 2 malam, poh 7, hubungi lôn jua na buku. Ya. Nyoe watèe suntik nyoe kan uroe pré. Geutelepon lé Bu, ah. Geutelepon. Nyoe jak keunoe lôn siap, lôn ka na inoe walaupun uroe pré. Ya, uroe pré. Uroe pré, ya. Di Desa Seleumbah. Desa Seleumbah. Yang kejadian di Desa Seleumbah. Desa Seleumbah. Poh padum kan? Poh 10 beungoh. Poh 10 beungoh. Teungoh duduek bak jambo sinan. Hana bak jambo. Piôh bu, piôh hai. Lôn duek-duek na. Ha. Oh, na tajo jih yu. Hana tinggai lôn pi keu asèe, kadang hana asèe. Hana asèe gampông. Hana asèe kan, pane na ruku na asèe. Na manok ayu banteue bak lôn duek. Oh. Geucok manok ku. Oh. Ai lôn manok. Keulé mi deh. Mi teungoh geuteuk bru na panggang tu dah. Keulé mi asèe tu. Asèe mi, asèe tu. Ni, duek, duek, duek. Duek je tu na. Aduh. Na reubah na, eh? Hana, hana reubah. Oh. Bahkan jih, teumé nyoe kan na bajèe, Pak. Na beutôi. Karena na bajèe, nyoe hana bajèe nyoe. Oh. Nyoe kan, Pat ni? Nyang inoe kan beutôi luweue lom. Luweue lom so beutôi ka. Oh, ya, ya. Oh. Nyoe nyang luweue. Inoe nyan beutôi luweue. Beutôi luweue. Ya, ya. Ya. Harapan droe pemerintah dengan kondisi bagaimana? Hai, tanyoe ka lheueh lôn peugah kan? Ya. Memang gèt geurespon. Geurespon? Ha, gèt geurespon untuk Kabupaten Bireuen ka oke. Berarti na kerja sama lah antara dinas, Kesehatan, kesehatan, dinas peternakan, nah, gèt. Na kerja sama. Mudah-mudahan kan bèk jadi korban ureueng laén. Ureueng laén, ya. Ureueng laén lom ka leubeh jih kan? Ya. Penanganan gèt. Penanganan gèt. Ha, nyan berarti kan geupeugah musyawarah, berarti geutanangani ngon serius. Serius, eh? Serius, berarti. Dari provinsi trok keunoe. Ha, trok keunoe, berarti serius. Serius, eh? Kan, walaupun nyan kan main-main. Ya, kan main-main. Berarti serius. Ya. Serius-serius yang, apa kan? Tim trok, John sampaikan berbagai persoalan, gambaran langkah yang dilakukan. Jadi untuk kelanjutan penanganan gimana? Nyoe. Ya. Berarti geupeugah lé Ibu Menteri nyan, sigohlom geupeugah lé gobnyan, kaseb, berarti lôn beureubat leubeh. Beureubat leubeh. Teuk telepon komunikasi, ya. Komunikasi. Teuk pajan jeuet suntik lom, nyoe kan Selasa. Selasa sigoe teuk suntik lom. Suntik lom. Teuk ukeue jih ka pajan nyang piôh nyan baru geupeugah lé Ibu Menteri. Pajan piôh ka. Mungkin gobnyan leubeh teupeue, ya. Ya kan. Pesan kepada masyarakat, mungkin. Pesan kepada masyarakat berarti untuk jinoe walaupun hana asèe nan kan harus hati-hati, waspada. Waspada. Lagèe nyan kan hana teujalok na asèe. Ya. Maka jih apabila na asèe na nyan berarti aneuk-aneuk mamiet, aneuk-aneuk manyak, ureueng inong kan waspada. Waspada, waspada. Bèk tot lah, han keumah. Han keumah. Han keumah dia. Karena bukon keunong nyan brat that. Ya. Bukon hai droeneuh kan rasa padum plah geuh kai suntik kan. Nanti tinggal tu. Nyoe. Hah? Nyoe le suntik. Le. Luka mantong saboh-saboh luka lhèe pat suntik. Sakét teuma. Sakét dan. Saboh luka lhèe pat. Teuma apa? Lhèe pat suntik. Cuma geupeugah lé ibu nyan lagèe nyoe masih suntik nyoe sakét. Dia. Ya. Ada yang mubah. Dia mubah. Ha, sakét teuma. Inoe keunoe, tu balah dan inoe keunoe. Aduh. Balah keunoe, keunoe. Oh, kan suntik ke biasa ke? Kan suntik ke biasa, Pak. Nyoe kan, suntik keunoe. Nyoe keunoe. Jadi nyoe keunoe. Buta-buta suntik. Buta-buta. Memang geupeugah ibu nyoe, nyoe sakét, Pak. Kan lagèe suntik biasa, inoe keunoe tu. Wah, bak aki lagèe aki dia. Mandum bena luka. Jadi, bala jih inoe, jih. Pokok jih meunoe-meunoe, lôn hana lôn ngieng, lôn pèh mata adék lôn nyang ngieng. Sakét nyoe. Watèe suntik kan meunoe-meunoe juga. Oi, buta-buta, buta-buta. Peugah supaya ubat jih nak jih berjalan. Ngak jalan, ya. Duh, duh. Terima kasih, Pak. Ya, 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 ya. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.